Bismillahirrahmanirrahim. Bab ke-45 dari kitab As-Sama'il Al-Muhammadiyah karya Imam At-Tirmizi adalah qiraah Rasulullah SAW. Semoga dengan semakin mengenal pribadi beliau yang agung, kita akan semakin dekat kepada beliau, tidak hanya di dunia, tapi juga di akhirat kelak. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bab qiraah Rasulullah SAW. Hadis ke-315. Qutaibah bin Sa'id bercerita kepada kami. Al-La'id bercerita kepada kami dari Ibnu Abi Mulaikah, dari Ya'la bin Mamlak, bahwasanya ia pernah bertanya kepada Ummu Salamah mengenai bacaan Rasulullah SAW. Kemudian Ummu Salamah menjelaskan sifat bacaan Nabi SAW adalah satu huruf. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Hadis ke-316. Muhammad bin Bashar bercerita kepada kami. Wahab bin Jarir bin Hazm bercerita kepada kami. Ayahku bercerita kepada kami. Dari Qatadah, ia berkata, aku pernah bertanya kepada Anas bin Malik, bagaimanakah bacaan Al-Quran Rasulullah SAW? Ia menjawab, beliau memanjangkan bacaan sesuai hukum tajwid. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Hadis ke-317. Ali bin Hujr bercerita kepada kami. Yahya bin Sa'id al-Umawi bercerita kepada kami. Dari Ibnu Jurayj, dari Ibnu Abi Mulaikah, dari Ummu Salamah, ia berkata, Rasulullah SAW memotong bacaannya pada setiap ayat. Beliau membaca Alhamdulillahirabbil alamin, kemudian berhenti. Selanjutnya membaca Ar-Rahmanir-Rahim, kemudian berhenti, lalu membaca Maliki Yaumiddin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Hadis ke-318. Qutaibah bin Sa'id bercerita kepada kami. Al-La'id bercerita kepada kami dari Muawiyah bin Shalih, dari Abdullah bin Abi Qais. Ia berkata, aku pernah bertanya kepada Aisyah, bagaimanakah bacaan Nabi SAW pada waktu sholat malam? Apakah beliau memelankan ataukah mengeraskan? Aisyah menjawab, itu semua pelan dan keras. Pernah dilakukan oleh beliau. Kadang beliau memelankan bacaannya dan kadang mengeraskannya. Aku, Abu Qais, berkata, segala puji bagi Allah yang telah menjadikan kelapangan dalam perkara ini. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Hadis ke-319. Mahmud bin Ghailan bercerita kepada kami. Waqi bercerita kepada kami. Mis'ar bercerita kepada kami dari Abu al-Ala al-Abdi, dari Yahya bin Ja'dah, dari Ummu Hani. Ia berkata, aku mendengar bacaan Al-Quran Nabi SAW di malam hari, sementara aku berada di atas bangsalku. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Hadis ke-320. Mahmud bin Ghailan bercerita kepada kami. Abu Dawud bercerita kepada kami. Su'bah bercerita kepada kami dari Muawiyah bin Qurrah. Ia berkata, aku mendengar Abdullah bin Mughaffal berkata, aku melihat Nabi SAW duduk di atas unta tunggangannya pada Fatu Makkah sembari membaca ayat Al-Quran. Abdullah bin Mughaffal berkata, beliau membaca ayat ini dengan suara yang indah. Muawiyah bin Qurrah berkata, seandainya orang tidak berkumpul di sekelilingku, pasti akan kubaca seperti itu, atau sama indahnya dengan bacaan Rasulullah SAW. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Hadis ke-321. Qutaibah bin Sa'id bercerita kepada kami. Nuh bin Qais al-Haddani bercerita kepada kami dari Husam bin Misk, dari Qatadah. Ia berkata, tidaklah Allah mengutus seorang nabi melainkan berwajah tampan dan suaranya bagus, dan nabi kalian SAW adalah orang yang paling tampan wajahnya dan paling indah suaranya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Hadis ke-322.
Abdullah bin Abdirrahman bercerita kepada kami. Yahya bin Hasan memberitahukan kepada kami. Abdurrahman bin Abi Az-Zanat bercerita kepada kami. Dari Amru bin Abi Amru, dari Ikrimah, dari Ibnu Abbas. Ia berkata, bacaan Nabi SAW adalah sekeras suara yang dapat didengarkan oleh orang yang ada di dalam kamar, dan beliau sholat di dalam rumah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Insya Allah lanjut bab 46 tentang tangisan Rasulullah SAW.